nii no, siin on näiteks see kaevupuur on see siin. Et näed, see näed, noh, et kaevu vee soone otsimiseks, et see, siin, siia läheb varast taha ja sellega keerad sisse niivisi ja puurid niivisi vaeb välja, nii et noh, ja siis vaatad, kuna vesi tuleb, et kui sügaval on vesi, et kas on seal vett, et saaks kaevu kaevata ja kas on mõte, et üldse kaevama hakatagi, et lihtsalt sellega puuriti ennem niivisi ette ära niivisi. No. Et sellega... Et siia panti need lauad nii, no et see on siis no, kas jänese nahka ja no oleb, mis need nahal, et no, need on erinevate suurustega ja siis siia pärast no, panti pinge alla ja siis löödi siia klots vahel no, et ta, ja siis panti siia kuivama et muidu nii sama ei saa kuivama ette, et ta tõmbab kokku et siin ta tegelikult veel pingutati ka ära niivisi, et täielikult pinge alla kas löödi naelaga või millega panti kinni ta nahk, et ta ära kokku ei tõmbaks need on sellised naha parkimise juurde nagu algus kuivatakse ja siis pärast parkimise ja näed on jälle üks kaval nipp, eks ole, et kus naiste tööriistu näed mehed on ka kasutanud, et nad pakistud, et nad käi No, siin on ka, et on tehtud ka vokist on tehtud, no siia patud käia ketas, noh, otsa niivisi, et saaks käiata no, voki peal no, aga mul on endal kolus tehtud, et siia patud parun otsa, niivisi, puuri parun ja siis traad sinna külge ja siis tegin suitsu pitse aga tallega. Siin pidi ütsikoti pead olema niisugune, kus saad noid hoied, et no on, see päriselt lihtsalt vahetad ära päriselt vahetad ära muud ei ole midagi. Aga jah, mul on tehtud ühe suitsupitse tegi. Ise ilmselt kõrvalist reisimiivis. Aga milles mis puust suitsupitse tehakse? Ma tegin nii, et kuuslapuust olen teinud ja sirelist. Ja, et no, noist on kõige lihtsalt teha, et eriti no, suvisel ajal on hea, et siis on säsi lahti ja lükkad traadiga säsi välja ja ongi auk olemas. Aga ja no, piipu? Piipu saba samamoodi tehti ikka. Aga millest piipu see kaba tehti? Too on... No, põhiline ikka on kaski, aga õunapuu ja sellised, noh, kadakast ka tehakse ja piipu, aga ikka põhiline on, põhilevind puu on ikka kask ja vahtrast tehakse ka. Et hobust ära ja varastatakse, siis sellega pannakse hobune lukku, et siit pannakse hobus jalg läbi ja siis sellega pannakse kuhugi kinni. Et siit, mis on lukk, et kes ta lahti ka tuleb? Vastu. Ei taha ta lahti praast tulla, aga siit siis võetakse lahti, saab kuhugi kinni panna. Et jah, et varastataks habust ära. No siin on ka samamoodi olnud habuse jala ümber pannakse ja siit läheb kett taha. Aga, no see on teist moodi, siin on külje pealt võtnud. No siin olid hobused taosused. Need on rangid on need, need on hobuse rangid. Või mis seal oli, sadul alus või? See on siis hobuse selga panna see sadul alus, et siin on need kõrvad ka külge, kus kinnitajaks see sadul. Ja no see läheb, siin käivad rihmad veel külge, siis läheb hobuse selga. Sadul on seal olemas. No aga see on ka nii siin. Teistmoodi sadul alus. Siin on ka veel, näed, nii või siin. See on teine sadula alusse. Noh, kahanid teissuguste kõrvadega. Noh, see on siis noh, hobusele, et nagu pestakse niivisi ja siis, et ja kambitakse karvad ära. Kule kuidu aita valla või? Hobuse raua vahetamise jaoks seal ka, et see kabja, hobuse kabja lõikamise tangit on. Sellega lõigatakse kappi väiksemaks ja siis, et paraja suuruse jaoks, et saaks Need olid rauale, et osad on nad hobusele kasvab kabi vähe pikemaks, niivisi siis toor lõigatakse äär maha sellega. No siin on muidugi väiksemad noh, tangid, mida see, et millega naele välja tõmmata. Ja see on riistu veel, ei olegi siin veel riistu. See on mingi separaev see. Siin on tunk mingisugune, see on mingisugune tunk, see on püssataru. Kaimi otsime veel, et riistu. Paruni hülsid on sees. Need siin mitme suguseid.
ma ei oska ka ütleda, mis mingisugune ka mingisugune, kas binokkel ta ei ole, aga mingisugune, kas see on siis gaasimaski tops peas olema see ka. Jah, siis jasku ja no, vee või jaoks võiks kõik, mis siin on. No, see on see sõduri, siis kott on see siin. No ja see on siis sõduri kruus, nii oli vanasti vöö peal. No siin on ka mingisugune mürsu ots veel ja no, siin on tagumine turbiin ja sütika. No siin on veel üks ka mingisugune mürsu või hüls. No see on nagu ütleme harviks püssaparul, aga ta on suurem. No see on siis gaasimaski tops on see. Siia käis see vanasti gaasimask sisse. No. Siin on see puhastuse värk ja siin et ongi veel alles siin need filtrid käisid siia sisse. Siin on isegi needki alles veel. Ja, aga siin ei ole sellist torbikat, mis siia sisse käib. No, siin on veel, no, see on ka mingisugune siis täägi tuppe ja siin on mingisugune tääk veel olnud. Ja, siin oli aasta arv ka peale ka. Ei näe hästi aasta arv, mis aasta oma oli see. Kuski oli küll, aga ei näe küll siin hästi. Ja mis maa on, aga praegust ei ole hästi näha seda. Et see oli ka siin peal küll näha. No see on siis mingisugune püssad toru olnud, aga see on siin otse maha lõigatud ja siin käib ta vindiga külge siin luku ja juurde ja siia läheb siis parru sisse. See on siis jahipüssile siia käivad kukat külge veel taha. Siin on osa värki puud, see on nagu püssi tagumise osa värk. No siis siin on ka need mürsu otsad veel. See ära ei pole õhke nii siin on pikemalt. No siin nagu ütleme seegi. No siin see ei ole selle küllest, aga no ütleme samasugune. See on ütleme samasugune olnud, jah, aga ta on natuke teise võduga selliga. Ja siin otsa käib sütik. Siin otsa läheb veel sütik otsa. No see on rausin sama siia pandud. See nüüd, noh, söögi aromad läksid siia sisse ja see läks ka vöö peale. Ma said süüa, selle on suppi või siuke, mis oli niiviisi, et siit nagu söödi sellest. Kuljused. Nüüd kannab siia kaela, niiviisi vastut peal ja niiviisi jõul ja talvel ikka sööti teid. Aga noh, seal üleval on siis hobuse look veel. Siin on ka muidu see, mida saad kammida hobust niiviisi on selle. No see on siis vehpri ots on siin. Siia läheb pikk puu taha, nagu hobune vahel läheb. No need on siis nagu saani otsa ilustuse need liistud. No siin on siis veel väitsed habusele. Habuse väitsed on need. Siin veel. No siin on habuse raud. Siin on vankri rehv lihtsalt olnud. Ja siia läheb kodarad ja rumm läheb veel sisse. See on palju vitsast tehtud, et ratsutamise habune paremini kiiremini edasi läheks. On selle jaoks palju vitsast tehtud piits. See värki ei olegi praegust kohal. No ei võta need siis. No siin on need vanaaegsed aida lukud. Siin mitut sorti meil siin. Need ka siin need võtmed ja mitut sorti aida võtmeid veel. Siin on need siin käega surud peale, siis saad lahti. Aga see praegust ei liigu ja siia siis läheb käia ketas otsa. No saad mitut sorti kiirusega panna, jah. Et on selle jaoks. No siin on ka kühpleid mitut sorti, need on ukse käepide ja siis on nagu aia käärit ja sirbid ja siis on
seal kõver saerauud näiteks, millega heksedas kas peete või kartulit midagi peeneks, et loomale anda. No see on ka mingisugused nagu hangud lihtsalt ja no see on ka seipa pihid ja kirves ja raurihad ja no see on põlluteoriist kas kõpla asemel ta päris hea käeotsas niimoodi et siin on ka neid igasugu seipa pihti veel siin on ukse käe link veel olnud ja vana no siin on ka, et see ukse käepide nii, siit nagu vajutad, siis tõstab teiselt poolt linki üles. No see on siis võsa raiumise jaoks kiin niisi, et siit on hea kinni võtta siis raiude võsa. Ja no sellega lõigati ka vanasti turvast, siis mättaid, nii turba mättaid ja siis kuivatati ära. No siin on siis kalameel jääpuur ja et sellega puuriti. See on siis nagu kahv olnud rauast. Siin on siis un, mille kala püüti siia läheb elus otse ja siis pannakse vette ja siis alguses on nii pidi ta vees, kui kala tuleb niiviisi otse, siis keerab ta teispidi ära enda niiviisi. Nagu haug või ahven või angiras, mis sinna otse tuleb. No siin on siis ka teistsugune kahv on veel see võrgust lihtsalt. No see on siis mõrd. Et see kala läheb siit sisse, seal on keskel on ka siukene lehtri kujuline ja seal on sees on siis sööt ja kala siis enam välja ei oska seal väikses august tulla ja siis läheb siia nurka ja siis nagu tollega jääbki sinna siis püsima. Siis siin on västraid mitut sorti. Siin on ka teravate otstega ja siis konksud otsas, et kui kala sisse lööd, et enam see kihvad ei lase välja tulla. Siin on siis. Võibolla seda on parem näidata lähema. Siin on. Et sellest on parem näha, et siin on siuke, et kihvad ja inimesi ja teravad otsad. Et selle lööd kala sisse ja siis ei tule ta välja. Siin on vanaisid võtmeid või millega kirjate. Siis siin pole allpool. No see on nagu vindi lõikajad olnud. Et siin jääb vindi keermees vahel ja siis siit saad, no siin väiksed mokad käisid vahel. No siin on ka mokad nagu vahel. Siis poldiiga keeled lahti pole niivisi, kui jämeda poldi jaoks vaja ja millised need mokad käed on. No siis siin on teine samasugune. No siis siin on need, siin ka puust käepide järel, aga see on ise lahti tund. Et seda on ka ka mutri võtmine kasutada või pitsis kruviina või, et said niivisi kokku pressida sellega. Need on siin teine sama, vähe suurem. Siin on veel nagu vasarana, siin toru saad ka vahele panna ja vasarana ka kasutada. On see on niivisi tehtud.